Khowai Tulasikhok RD block ni ganao Champahawar PS ni bwskango Hariro Chaudhary kamini thanglasu khlaimani wani swnamjak jaijor kwbangma bisi rani saiphano balokjak kamini lukurokno palkhe swnam laiwi himlasu khlaiwi tonglaimani. Phiyaba kwbang office staff rok swnamwi rwnai hwnwi kok rwphano swnamwi riyani bagwi tini khadujagwi lahar kasu laikha Champahawarni Bhati Moidan lamano. Tulasikhok RD block ni BDO phaiwi kok rwma bai lahar kasumani yakarwi rwkha. Mo kasu tam bagwi mo kasu norok dabo. Pool ni bagwi kasao chwng. Cherai rok bo school thana kai, borok bo thangmaya, twi tor kha khe chwng nahalai ma tongo. Aswk bosor wngkha CPM thangkha, omok thangkha, koto party phaikha, nai thangphaikha. Kebo abo Chini oro duijona kwlai bisima paikha chini oro. Oro busu de kwlai kha, o tamo bike accident khamun aro no. Bwswk bo khoro se bike ma tisa. Kwrwi. Kwrwi. Hingke okra chakra rok bo twi twi ongkhorwi rok ma thango hingkai sablo chwng wngkha na ba. Hingke tabuk kebo jodi naiphaiya, bridge sram rina bagwi de kebo naiphaiya, hingke norok tam khainai tini oro, norok tam khainai? Lagata kasui tongnai chwng, yang twi borok phansi lai riya chwng. O takhuk, hingke norok je mo bridge jaijor je aswk hamya wng tongmani aswk sal aswk bisi romwi, hingke norok mo sram, sabo sram rwi norok mo hai khe laisulai, yang twi laisulai tongmani? Chwng nije swnamwi lai lai ta. Jono chada khailai, wasu rok pailai ya, tei Tei government rok hoite abo hai rok ni bising twi kebo kuno abo hai sram ri ri? Borok ribo iko atwi Durga Sram riya de borok? Durga Puja ni system wngkha season rogo waisa uisu rio. Abo bosoro waisa rok ta. Abo bo kiya tiya abo wngkha wasur painani atwi budget kom ta kiya tiya abo bai bo kaham khe bo swnam maya hingkhe abo swnamwi bo kosong ikhlai thango. Hingkhe abo swnamwi phang ya ta. Dabo tamne twi watwi wanani season rok tong hai de ba. Hingkhe mo watwi rok twi rok tor thang hingkhe mo hai titiki na bwtwi? Titi ya, ikhlai thango. Bai thango na? Buphang kotor kotor phai akhoni ikhlai thango. Hingkhe norok biyang twi lai sula abo? Chwng aphuru khe iko ma thangya ta bazar rogo ma thangya, cherai rok tei school ma thangya. Atwi khe ma tonglai ta. Hingkhe bo school porikha ni somoi rogo hingkhe baji kaslai buma pha song par khe rohor ta. Sir, tabuk oroni lukurok to lama already mo Champar to Bati Moidani akokjak, je bridge jaijor kwrwini bagwi ta. Hingkhe abo tam bagwi borok twi, tamno nwng kok riwi tini wngkha khai abo? Ang kwtal join khaiphuru saimano o phuru jini kok. Hingkhe ang waisa lama, oro lama thang ayang visit o thangwi phirok phuru, ang o foot bridge nukha. Hingkhe ang visit khai thangmani pore ang tai dino no ani secretary no saini resolution rohorkha, monitoring committee no, ayang monitoring committee bai salainai, oro koi poribar tong, koi poribar, motamuti 60 poribar khai tongna. 60 poribar khai tongo, hingkhe ang DM office no, DM no niji chithi twlangwi saikha, je sir ani yango foot bridge omo onek poribar deprive wngwi tongo, ar onek ageni, hingkhe ang omo age rogo bo news clipping rogo nukha, oro bo pai thangmani. Hingkhe omo actually omo real problem no omo, karon ekta aswk borok poribar tongo ayango foot bridge kwrwi hingkhe abo amo no. Hingkhe omo simi ya ang pura block ni no koyekta RCC foot bridge ang khairina proposal rwi tongo. Hingkhe omo already chwng executive no DM ni hoite executive no aro take up khaijak. Hingkhe koyekdin bisingo no chwng omo bridge othoba double cell box culvert othoba RCC foot bridge khairinani plan naharjak. Abono saka hingkhe abono tini to salsa bai khaimaya abono. Hingkhe ang khe somoi naharkha borok no aro. To a somoini bisingo wngwi thangna hai ma tongo. Aswk. Pool ni bagwi. Bo pool? Iko, chwng lama himmani pool. Chwng him tabuk simi ya, ani masong basong thwibai kha, aphuru simi maya, tak bo maya, khub bwrwi chwng thangkha. Thwina se nai tongo tei waisa, bwsarok tei. Ongkhorjak hwno, ongkhorya. Mo kamini bumung tamo? Horira Chaudhary Para. Hingkai Sui thangpaio wngya. Kebo naiphai diba? Engineer rok agi phai thangpaio. Naiphai ma wai wai thang nai. Tabuk simi de mo. Member prodhan ba wngkorok abo hai rok dabo oroni okra rok chongjak rok borok na naiphai. Kuno kok rok kwrwi kwsa. Mana no simi. Hini sao mamung khai kwrwi. Mamung khai kwrwi jai. Ongkhor bai. Sui thangbai thangbai thangbai. Bolok gota. Bolok gori lekha noro. Bodi thangka abo saimaliya. Mana nang abo ongkhor. Ongkhor jak hin sai. Asi kwlai thama ang oni. Phanya phanya jimi hino biyang kwmai thango a baji rok.